No guys, sunod lang sa kung tanang kinabuhi. Wa pa ko nakakita og buongon na green, kita na ko. Pero buongon nga brown, wa pa ko kita. Sukad na sukad karon pag yung adlaw ug karong buntaga ko nakakita og buongon nga brown. Sus ko, kagahi man ning buongon nga brown. Apa mo kita? Ako duha ka buok ni dre. Isa lang akong bitbiton. Buongon nga brown. So, ang tarang kinabuhi karon mo kitag buongon nga brown. Testingan ako siya ingkit kung madutlan. Hindi yung madutlan guys. Piti yung gahi patay, kamo na bahala kung unsa ning klase nga buongon nga piti man yung gahi buongon nga brown.